Ааспыт үйэ уһулуччулаах атах оонньооччута Саха сирин норуоттарын уонна Манчаары Баһылай спартакиадаларын элбэх төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, рекордсмена Василий Васильевич Николаев сырдык кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэ чемпионатыгар күүстээх маастардар түмсэн күрэхтэстилэр. Спорт сахалыы көрүҥнэрин уонна хотугу норуоттар оонньууларын сайыннарыынан дьарыктанар Сахаада спорт президенэ Александр Кимкимен, атах оонньууларын федерациятын президенэ Николай Андреев, Ил Түмэн депутата Юрий Николаев, Василий Васильевич Николаев дьиэ кэргэнэ, доҕотторо күрэхтэһии кыттыылаахтарыгар эҕэрдэлэрин тиэртилэр, Сахаада спорт спордун маастарын толорбут спорт ветераннарыгар дастабырыанньалары, түөскэ анньынар бэлиэлэри туттартааһын үөрүүлээх түгэнэ буолла. 14 улуустартан 44 кыттааччы илин-кэлин түһүстүлэр. Дьахталларга үс көрүҥ түмүгүнэн Хаҥаластан Валерия Олесова, Мэҥэ Хаҥаластан Анна Лыткина, Уус Алдантан Евгения Адамова, ветераннарга Виталий Васильев Ньурба, Андрей Захаров Мэҥэ Хаҥалас, Максим Сопрунов Нам туһааннааҕынан бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Күүтүллүбүтүн курдук хатыһыылаах, эрийсиилээх киирсиилэр күннэригэр сылдьар эр дьоҥҥо булусалаатылар. Биирдиилээн көрүҥнэргэ кылыыга Ньургун Сокольников Уус Алдан, ыстаҥаҕа Кай Адамов Горнай Чурапчы, куобахха Андрей Васильев Таатта бастаатылар. Мэҥэ Хаҥаластан Сергей Захаров, Кэбээйиттэн Яков Дмитриев, Ньурбаттан Эрэл Тихонов бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Аҕа дьыл кэннэ бу үс ый сбордунан кэллим. Баку, Баку куоракка Азербайджан кэй уонна бу өссө биир ый Казахстаҥҥа баран кэллим. Ол туһалаата дии. Ол туһалаан буллаайа. Үс көрүҥ түмүгүнэн абсолютнай чемпион үрдүк аатын Кай Адамов ылары иһитистэ, Сергей Захаров иккис, Яков Дмитриев үһүс миэстэлэннилэр. Астымматым результаппын. Бэйэм кыра травмалар бааллар, олор мэһэйдээтилэр. Уонна һылайбыппын быһылаах. Нэһиилэ кыайдым. Уолаттар чугаһаттылар. Кыра оҕону спорка туохтуурга кини кыра да ситиһиитин өрө тутан хайгыыр наада эбит. Осуун эдэр төрөппүттэргэ кыратык төһө да миэстэлэспэтэҕинэ бэйэтин кыайан бу күрэхтэһиигэ кыттыбытын иһин хайҕаан өрө тута Аныгы ыччат атах оонньуутунан дьарыктанара инникигэ эрэли үөскэтэр, Сахабыт сиригэр атах оонньуута сайдар кэскилэ улахан, Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.